Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Berkata mu'allif, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan berkah kepada kita semua dengan berkat pengarang ini di negeri dunia dan negeri akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pada malam hari ini kita lanjut mentolaah ilmu yang difardukan juga kepada kita, yaitu ilmu tasawuf. Dalam arti tasawuf mensucikan diri, itulah, atau membersihi hati. Nah, itulah tazkiyatun nafsi, membersihkan hati. Itulah. Nah, dari awal sudah kita pahami, kita dengar bersama, yaitu oleh pengarang bahwa beliau adalah seorang guru yang sedang memberikan nasihat kepada murid beliau. Guru ini berstatus sebagai guru mursyid dan murid berstatus sebagai anak. Itulah. Maka kemudian yang pertama beliau keluarkan nasihat itu yaitu sebuah pertanyaan. Pertanyaannya yaitu, apakah kamu sudah mendapatkan nasihat agama? Karena di dalam sabda Nabi, ad-dinu nasihah, agama itu nasihat. Berarti kalau hendak nasihat berarti beragamalah, kayak itu. Nah, dan ternyata si murid ini sudah beragama. Beragamanya dalam arti kata sudah menuntut ilmu agama. Itulah, sudah dapat nasihat-nasihat agama. Misalnya katakanlah kalau kada sembahyang kita kada beberakat umur, sudah salah. Kalau kita menjadi maling berarti kita ini menjalim orang, sudah ada nasihatnya itu. Oh, sudah. Kalau kita beribadah, katakanlah beribadah salat malam, maka pahalanya itu di bawah sedikit aja daripada salat fardu. Nah, salat malam itu katakanlah witir misalnya kan. Nah, ada. Nah, pertanyaannya berarti sudahlah tagawi. Belum tapi tagawi. Nah, hanya sidin memberi nasihat. Nasihatnya yaitu berarti kita harus membuang kulir. Nasihatnya yaitu hendaklah kamu hijrah dari malas menjadi rajin beribadah. Nasihatnya kayak itu. Kalau kada rajin, dengarkan nasihat sidin. Kalau kada kawa rajin, dengarkan nasihat sidin supaya kawa berpindah, berhijrah dari malas kepada rajin. Jangan kada rajin kita nih. Paling kada bahasanya jangan kada beisi tabungan. Jangan kada beisi sangu kita. Kayak itu kan. Yaitu salah satunya semalam ada nasihat dalam Al-Quran, yaitu wa may ya'mal misqala dzarratin. Tapi itu kan tidak semalam di kitab. Tapi itu ada Al-Quran, ulun ingat itu pangnalah. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yalah. Barang siapa beramal sedikit halus, khairan, beramal akan khairan, akan kebaikan, yalah, menikmatinya, melihatnya akan balasannya. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran pa. Barang siapa beramal sedikit, miskala zarah, miskala seumpama zarratin, seumpama biji sawi, syarran tapi kejahatan, keburukan, yarah, menikmati juanya balasannya, melihat juanya akan balasannya. Nah, maka demikian itu berarti kita baniyat paling kada, baniyat hendak berajin, yaitulah. Karena bila kada rajin jasidin kada dapat apa-apa. Bahkan kesimpulan semalam ada hadis Nabi, al-kaisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang pintar aja Nabi, yaitu orang yang beramal. Berarti beramal kan? Beramal apa? Beramal untuk setelah mati. Itu orang pintar tuh. Karena hidup wayah ini di dunia satu mat aja. Kalau hidup di setelah mati itu lawas. Zaman Nabi berapa? Lawan kita nih 1400 tahun sudah. Berarti katakanlah bilainya kalimat mantahnya aja, katakanlah
Abu Bakar tuh di dalam kubur sudah 1300 lebih. Umur sidin padahal 60 berapa? Misalkan kayak itu kan. 60 berapa ada? Dipotong kekanakan kayak itu kan. Nah, Abu Jahal kayak itu juga. Berapa umur? 60 tahun. Kadahakun beiman, kadahakun ba'amal. Tabat yada Abi Lahab. Tangan Abi Lahab, celaka Abi Lahab. Umurnya berapa? 60 tahun. Dikubur berapa? 1400 tahun yang lalu sudah. 1400 berarti dikubur sudah. Berapa tahun lagi dikubur lawasnya? Amun kada menyediakan hidup kita untuk setelah mati. Belum lagi hari kiamat kayaknya. Belum lagi hari setelah kiamat, yaitu akhirat ngarannya, di surga atau neraka. Nah, maka Nabi ini fokus kepada kita, artinya mengarahkan kita ini berbasis akhirat, berpikiran-pikiran akhirat, berpikiran-pikiran tentang Tuhan, tentang Allah. Bahkan Nabi bapasan sebutlah namanya yang namanya itu mampu menolak akan kemudaratan. Nah kan basis kita itu kan Allah. Kalau lah tutup lawang supaya jangan maling, sebut nama Allah, bismillah. Kunci kendaraan supaya jangan maling, sebut nama Allah, bismillah. Makan supaya berbarakat, parut, kanyang, lawas, bantu tenaganya yang makan jadi tenaga itu supaya tenaganya jadi ibadah, sebut namanya, alhamdulillah setelah makan. Sebut nama Allah. Berarti kita tuh basisnya akhirat. Berarti Allah Ta'ala dalam arti kata meliputi kita. Atau bahasa lain, Nabi itu melajari kita menyebut Allah, menyebut akhirat, menyebut masa-masa akan datang. Menyiapkan masa-masa akan datang. Kayak itu terus kita. Nah, kayak itu kan. Atau bersedekah untuk akhirat. Nah, kayak itulah. Berbuat baik untuk akhirat. Jangan berbuat baik itu semata-mata karena supaya dipadahkan orang baik ya. Satu mak benar tuh di dunia nih sampai orang baik 60 tahun ya. Mun sampai orang baik di akhirat 60 tahun dikubur. 6.000 tahun dikubur. Bisa juga. Nah kan? Bisa lebih lagi. Nah, kalau di dunia karena kalau melebihkan ya itu tuh, Bang. Lawan kada mau sepakat. Orang di dunia ini kada mau sepakat menyambut kita baik, kada mau. Kenapa? Karena Allah Ta'ala sendiri kada sepakat orang tentang Tuhannya. Kenapa? Banyaknya yang kafir, banyaknya yang menyambut Allah Ta'ala itu kada baik. Nabi Muhammad itu levelnya Nabi, levelnya Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Sepakatlah manusia tentang inya seorang rasul. Kada banyak aja yang kada katuju. Nasrani kada katuju, Yahudi kada katuju, Konghucu kada katuju, Hindu, Buddha kada ada yang katujunya lawan Nabi Muhammad. Amunnya katuju juga, katuju tentang ketokohannya aja, tokohinya. Sisanya membawa ajaran yang tidak disetujuinya. Nah kan kayak itu lah. Berarti kita nih jangan hendak mencari kesepakatan manusia tentang kebaikan kita. Kita nih baik supaya manusia sepakat. Jadi kita baik terus lawan manusia. Karena kayak itu. Tapi kita berbuat baik lawan manusia karena disuruh oleh Allah. Kita berbaik lawan manusia karena disuruh oleh Rasulullah supaya sanggup di akhirat. Nah kayak itu. Mari kita rajin kayak itu. Oke, lanjut. Maka amun sudah mau rajin, maka amun sudah mau mendengari tentang agama, mau sudah beribadah, maka luruskanlah. Ya yang kisahkan ulun tadi. Luruskanlah niat. Apabila bangun malammu itu untuk mendapatkan karamat. Apabila bangun malammu itu supaya dilihat bini. Apabila bangun malammu itu supaya sugih. Maka itu duniawi ngarannya. Amunnya duniawi itu ngarannya sama dengan wailun laka, summa wailun laka. Celaka engkau, kemudian celaka engkau. Ujar Imam Ghazali tadi kan. Tapi bila engkau itu menghidupkan malam, bersedekah, berbuat baik,
itu untuk menghidupkan syariat Nabi, untuk menyayangi umat Nabi, untuk berakhlak di hadapan Allah Subhanahu wa taala, untuk menghancurkan nafsu yang ada di awak kita nih, nafsu amaratan bisu nih, nafsu yang memerintah kepada jahat nih, kita hancurkan, kita lawan, maka kita untung tubalaka summa tubalaka, untung engkau, kemudian sungguh untung engkau. Kayak itu kan, kulir jadi rajin, limbah rajin, niatnya bujur pulang. Nah, kayak itu. Alhamdulillah. Maka ada sebuah nasihat, dan nasihat ini mudah bagi kita karena kita bujur sudah. Apa ajarnya? Isma sita fa innaka mayyit. Hidup ja kamu sehidup-hidupmu, tapi ingat kamu mati nanti. Tapi ingat kamu akan mati. Kamu itu adalah mayit. Kamu itu pasti mati. Ya itulah. Artinya itu hidup, ayo aja hidup, tapi ingat-ingat, ya itu kan. Atau bahasanya cintailah apa yang engkau cintai. Tapi ingat-ingat, engkau akan bercerai. Engkau akan berpisah dengan yang engkau cintai. Cinta benar lawan rumah. Kayaknya ditinggalkan, mun kada rumah berdahulu kita meninggalkan rumah. Cinta benar lawan pasangan. Kita berpisah, mun kadainya berdahulu kita. Cinta benar lawan duit. Mun kada kita meninggalkan duit, duit meninggalkan kita. Artinya itu tersalah kita nih hidup. Tapi bila inya yang tadi di atas tadi bujur sudah. Cinta kita lawan amal soleh. Mengapung kita lawan amal soleh. Amal solehnya sembahyang berjamaah. Amal soleh itu misalnya katakanlah puasa. Nah, berhemat kita menjaga supaya jangan kada puasa. Takutan kita batal puasa. Nah, atau menjaga apa tadi, akhlak. Itu kan akhirat. Menjaga akhlak di hadapan Tuhan. Atau berhemat kita melawani nafsu, memecah nafsu supaya jangan mengikuti nafsu. Akhirnya dapat kita pahala, dan pahala itu akhirnya dibawa kita, kada berpisah kita. Kalau mencintai yang lain bang, berpisah kita. I'mal ma syi'ta fa innaka majzi'un bih. Ba'amal apakah, gawiha apakah, karena engkau nanti akan dibalas. Jadi kita tanangnya, ada orang lah pindah gagah benar karena kau ditagur, kekanakan karena kau ditagur misalnya kan, jangan tapi dipikirkan. Inya majzi'un bihi, inya dibalas dengan gawiannya seorang. Bini kata kau ditagur, ingatakan majzi'un bihi, inya dibalas dengan amalnya sendiri. Tak masuk kita mantang-mantang orang kada melihat lalu aja jahat. Jangan, karena kita majzi'un bihi, karena kita beramal bagawi itu dibalas. Nah kayak itulah, dibalas. Kadanya kada dibalas. Nah kayak itu nyaman aja pak patah itu, karena sudah di atas sudah kita paham bahwa kita itu rajin, kemudian rajinnya itu karena Allah. Jangan tersalah niat. Kayak itu kan. Kayak itu guru itu memandahi murid. Amunnya tak tinggi pang lagi Pak Ustaz. Cari akan lagi ilmu nang tak tinggi lagi sedikit. Limbah malas berubah jadi rajin. Alhamdulillah. Itu berarti guru itu namanya guru yang sudah luar biasa. Inya guru itu kalau definisi ulama memadahkan bukan guru itu yang inya mentransfer ilmu ke kepala lain, tetapi yang dimaksud guru di dalam agama itu yang memindah sifat dari malas kepada rajin, dari murka kepada ridha, dari bakhil kepada pemurah, dari yang kemudian bisa ubah itu maksudnya rajin kada diubahnya menjadi istiqamah. Itu guru tuh. Ya ini kitabnya. Nah pertanyaannya sudah tak ubah kayak apa? Pindah lagi pulang ke ikhlas benar, karena Allah benar, jangan karena yang duniawi itu apa tadi, yang langsung, yang instan itu duniawi.
yang karena pujian, yang karena baik dilihat orang, yang karena supaya dinilai, yang kayak sum'ah, takabur, riya, itu macam-macam tuh yang duniawi ngarannya. Dunia itu ngarannya ula. Kalau nang Tuhan tuh ngarannya akhirat, akhir kaina. Amal itu jagar kaina, nah, itu jagar akhirat, jagar kaina, jagar akhir gitu. Itu nyaman dah tuh dipaham. Nah, paham dahulu Ustaz bari ulun pulang pemahaman atau tambahan lagi ilmu, bari ulun guru lagi sesuatu yang lebih lagi supaya ulun jagar mati Pak Ustaz. Jagar sangu ulun kaina mati. Wahai guru, ujar nang di dalam kitab tuh kan kayak itu. Lalu sang guru ini, sang Imam Ghazali ini memberikan lagi tambahan nasihatnya. Apa tambahannya? Ayyu sayun hasilun laka min tahsilil ilmil kalam. Apa yang engkau dapati? Pertanyaan nih, tapi ini ilmu lawan kita. Apa yang engkau dapatkan dari menghasilkan, apa yang engkau dapatkan atau engkau hasilkan dari ilmu tauhid? Belajar ilmu tauhid, tambahi lagi belajar ilmu hakikat, tambahi lagi belajar ilmu ketuhanan. Apa yang kamu dapat? Pertanyaan. Lanjut. Apa yang engkau dapat dari khilaf? Khilaf itu artinya fikih. Mazhab Syafi'i hafal, mazhab Maliki hafal, mazhab Imam Ahmad hafal, mazhab Abu Hanifah hafal, bahkan mazhab Salafi hafal, mazhab nang Muhammadiyah hafal, mazhab nang kada bermazhab lagi ada hafal juga. Dapat apa ikan? Ujar Imam Ghazali. Atau engkau telah mempelajari tentang bintang. Bintang ini nujum lah. Nujum ini maksudnya tuh ada orang mengharap pada kita apa pandir. Anu guru, anu bapak misalnya kan, lihat dia kan pang ulun nih, kira-kira ulun nih cocok berdagang apa. Anu guru ulun nih kira-kira kalau kawin lawan inya tuh tenang kada kehidupan ulun. Anu guru anak ulun nih ngaranna yang cocok siapa? Jadi jar gurunya mama abahnya siapa ngarannya aja sih. Adakah belajar gitu? Ada. Apa nang ikam hasilkan Jasidin sudah di situ? Berapa ada pertanyaannya? Ilmu tauhid dilajarkan, ilmu ketuhanan dilajarkan, sama aja tuh. Ilmu fikih dapat, ilmu nujum dapat, ilmu hitung menghitung sampai nang kayak kasab aja lagi sudah. Atau ilmu alat. Ilmu alat nih kita nih bapandir lah. Mun orang ilmu alat tuh paham, ketahuan ya kita dipintar kada pintar. Kada usah nang bapandir, mahutbah tuh betek. Kada batah salah, ketahuannya pintar nang kada pintar bila ilmu alatnya. Ilmu alatnya apa? Mantik. Ilmu alatnya nahu, ilmu alatnya saraf, ilmu alatnya ilmu bayan. Ilmu alatnya tuh ilmu apa ngarannya tuh? Usul fikih, usul apa? Tafsir, usul hadis. Dapat sidin. Bila bapandir kita diketahuan sidin bunggulnya. Sidin itu berarti hebat benar. Ana ikam nang sidin nang ikam nang jadi sidin tuh jar Imam Ghazali dapat apa sudah? Orang belajar ilmu hakikat, orang belajar ilmu fikih, orang belajar ilmu hitung menghitung, tahu menahu mengasap, orang nang ilmu alat naharat. Ulun kan tapi harat ilmu nahu nih, tapi ulun tahu bila orang salah membaca doa salah, ketahuan liwar kada nyamannya. Jadi ulun ini kan model kayak kanamang di pada Imam Ghazali ini. Apalagi amunnya kada dapat nang di Imam Ghazali menyambat ini, berarti kita nih liwar kada pintarnya. Nang liwar pintarnya nih nah. Ilmu kalam tahu, ilmu ketuhanan tahu, ilmu hakikat tahu, mazhab 4 tahu, limbah itu alat tahu, ilmu hitung menghitung tahu, geritik jalan, kijip matanya aja, garis kaningnya, garis dahinya aja tahunya maksudnya. Bahwa orang ini kada anu nih jar. Bahwa orang ini kada anu nih jar. Tahu itu pertanyaannya dapat apa aja Imam Ghazali kan?
Nah ini bertinggi sudah ilmunya nih, pemahaman kita malam nih. Kadeda dapat jasiden gairat tadyi'il umur, kadeda apa-apa kecuali membuang umur. Untung tadi dapat nahwu udah Arab, jadi bila orang membaca Arab ketahuan membaca doa salah ketahuan benar. Ada nang di khutbah rancak toh, ya mujibud dakwat jan. Khutbah pasti kayak itu, ya mujibud dakwat. Dakwat tuh kan mau dibaca dakwat tapi mujibud dakwat kayak itu kalau lah nahwunya. Jadi ketahuan benar hati itu kada pintar. Tahu kita apa manfaatnya. Atau ada orang berpandir tahu kita aku jar sembahyang tadi jar pas itu diguguri tahi cacak kam jar diguguri tahi burung kam jar, jadi jar kawannya kayak apa pian sembahyang tarus kuai jar, tahu kalau kita padanya tuh batal. Nah tahu kita padanya batal tuh nah berarti kita tuh lihai pikir kita tuh apa manfaatnya adalah. Atau kita ilmu hakikat tahu benar, paham benar ilmu tauhid. Lalu ada orang berpandir, aku jasiden jika kada batuku ni jasiden kada dapat duit. Kita nang bertauhid nih tahu loh salah tuh. Harap kita nih ilmu tauhid sudah. Kayak itu kalau maksudnya. Apa manfaatnya lawan kita? Tahu padanya salah tuh. Kada ada manfaatnya. Tinggi benar nih dah. Sabuting aja ada manfaatnya. Nah lah, gairu tadyi'il umur, kada ada manfaatnya kecuali membuang umur, kecuali jil jalal, kecuali beisi rasa kebesar, beisi rasa taharat, kecuali beisi rasa tahibat, kecuali beisi rasa jadi paharatnya penguasa, bisa menghukum orang, bisa menjustis orang, bisa merendahkan orang. Nang kita pelajari sama nyata. Bila kita salah memakai ya itu kan jadinya. Kada dia dapat apa-apa belajar Tuhan, kada dapat apa-apa biar belajar Tuhan. Belajar nang fikih mazhab berapa kah? Belajar apakah? Kada ada apa-apa. Belajar alat tadi nahwu segala macam, kada ada apa-apa kecuali merasa harap. Ngeri benar kalau lah. Langsung lanjut lagi. Kada kawang ini kada dituntungakan nih, tanggung benar nih. Lalu aku Jarsidin pernah membaca kitab Injil Nabi Isa. Injil Nabi Isa yang bahari nang asli. Jadi ujar sidin limbah itu aku nih membaca Injil, memadahi anak buah, memadahi murid tadi kan. Limbahku baca Injil itu ada ku temui ada tulisan di Injil itu kayak ini.